ҳәарада, ас еиԥш иҟоу афорумқәа. Анаука еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иҭызҵаауа аспирантцәа иара убас уажәшьҭа иалгахьоу ари аус иацызҵо русумҭақәа ааизакны ашәҟәы ианылеит. Ара иҟоуп анаука ахырхарҭақәа, шамахамзар зегьы, агуманитартә хырхарҭа, амедико-биологиатә, ақыҭанхамҩатә, атехникатә уҳәа убас жәпакы. Ашәҟәы аредактор иахьахысыз анаҩсангьы аполиграфиатә иаӡара уамак ала иҳаракуп. Асахьақәа рылеи асхемақәа рылеи игәылҭәаа-хылҭәааны иҟоуп. Сара агәра згоит ари анаука иаҿу Аԥсны еиԥш ианҭазгьы аспециалистцәа рзыҳәан ари зеиӷьаҭам ҭҵаарадырратә ҭыжьымҭоуп. Ашәҟәы зусумҭақәа анылаз дыруаӡәкуп аҵарауаҩ қәыԥш, анаукатә ҭҵаара знапы алаку Рашид Ҵәыџьба. Иара далгахьеит абиологиа-географиатә факультет, иахьа даспирантуп, ахԥатәи акурс дтәоуп. Ари ашәҟәы аҟны ианылаз иусумҭақәа аҵиаақәа рыҭҵаара иазкуп. Уа иануп сара сыстатиа «Листостебельные мхи Абхазии», уи нас ашыцламшәқәа ирызкуп. Ашыцламшәқәа рыҭҵаара снапы алакуижьҭеи абар уажәшьҭа 10 шықәса ҵуеит, 2016 шықәса раахижьҭеи. Ари даара ихымԥадатәи усуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иара сара сзы акәым, аҵарауаа аҿарацәа зегьы ҳзы, избан акәзар, ҳџьабаа ауаа ирбаратәы нас абри ганкахьала ауаҩы данахәаԥшуа, абарҭ ҳаинститутқәа рҿы, ус нас аусура ҳзынҳауа шәа ргәы иабоит, аха абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа анҭыҵуа, еиуеиԥшым аконференциақәа рҿы ҳхы аналаҳархәуа, афорумқәа рҿы иубарҭоуп хымԥада ҳалҵшәақәа, анаҩсан уи адагьы нас егьырҭ аҵарауаа аҿарацәа ирбар рылшоит дасу ҳусумҭақәа, избан акәзар, нас уажә хаҭала сара мацара уҳәозар, аботаника ҭызҵаауа аӡә сакәӡам Аԥсны, нас егьырҭ аҵарауаа аҿарацәагьы аботаника ҭызҵаауа, хымԥада, ирыхәоит, еиуеиԥшым аинформациа ргар ауеит сара сыстатиаҟны. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа Апрезидиум алахәылацәа, аҵарауаа аҿарацәа, хаҭала зусумҭақәа араҟа иаарԥшу, Аԥсны анаукаҭҵаарадырратә институтқәа рнапхгаҩцәа, аҵарауаа, аиҳабыратә абиԥара. 2022 шықәса раахыс Академиа 25 шықәса ахыҵра инамаданы, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиаҿы иаԥшьҳгаз аҵарауаа аҿарацәа Аԥснытәи рфорум амҩаԥгара. Иахьазы уи ҩынтә имҩаԥаҳгахьеит, аҩ-форумк материалқәагьы ҭҳажьхьеит. Сара хаҭала абыржәтәи аамҭазы сгәырӷьара ҳәаак амам. Избан акәзар, Аԥсны аҵарауаа аҿарацәа русураҿы иаҳаӡбаз алшара аԥсҭазаара иаднакылеит. Аҵарауаа аҿарацәа реизга ҿыц аӡыргара Аԥсны анаука аҿиараҿы ашьаҭа арыӷәӷәара изну амҩа аԥхьаҟа иҵегьы ацҵараҟны ицхыраагӡага дууп, иалкаау хҭыс дуны иԥхьаӡоуп, абри атәы рҳәон иқәгылоз. Краҵанакуеит аҵарауаа алшара аниоу иара имҩаԥигаз аҭҵаарадырратә усмҩаԥгатәқәа акьыԥхьра Аԥсны аҩныҵҟа, Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иҭнажьу, завторитет ҳараку аҭыжьымҭаҟны. Апрезидиум еснагь ацхыраара ҳанаҭоит. Ауаажәларра иахьатәи иуадаҩу аамҭазын еиқәзырхо ахырхарҭақәа ируакуп анаука аҭҵаара. Иӡыргоу ашәҟәы абзоурала еилкаауп аҵарауаа аҿарацәа рылшарақәа ахьынӡаҳараку, русумҭақәа ахьынӡаҭҵаау атәы. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иҭнажьыз аҩбатәи шәҟәуп иахьа зӡыргара мҩаԥысыз. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.